straight ingigo gotebera ngano iboro mwana umuruke Brian oyo kera kwa murugite Brian ni ritari ngago na murugite ngere ko nyadira jaka mwana tabwati muchano kuru kwa Brian inande nandu shukurigiriria mwana tabwati muchano kuru kwa Brian and by the way kero kurigiriria omugano bongi makarika mukireta wa wimbo wenyewe okoronyoranga omwana oyo Brian no boreri bwa ngobobe gakoruchu sukuru watu mu mwana sukuru umwana uyo kerakwira no ucha sikuru kurwe sikuru gochaka kwaso akugamba mwalimu kurugunsaligo ko musomi wasato nsaligo uli maete bono nandi mu mwalimu uli tago somi to kuyigwa ngakia bwata maisaliga ngakia magura yaliga njaga kichiri akobeka unu mwana gotebi obwate uchire konyore chisemi kurwa nsaligo bono nsaligo eraisa kobaye bono no egenete nyasaye no mwana ugo no arabu arafu mwalimu uyo agocho ogurwe sikuru obogera gochia se kangara obogera gochia so tukuru papa pupa ngakinta ereso mwana ne kere ndingete nyaza obwa matebu mwalimu kerali isikogali mwana utabonere it's none of your business nande mwana utabonere tikomanyanga umwalimu uri kerari uri kurwari ngagiago chirio kaba umira nande ngagirete na ekerore umorokiwa bunabono nabengeto umirane na isokoro isikogali nchaso kare kwenda onyo gukare wate metungyo band enchitimanyeti onyo goko genda gwa turbani ebintu nchitinko manya I want to believe material gwabe kabia omoteli omwana mwana geto kurukunga moteli kuru Miriam oteto koteli wazazi mtuleavyo ndivyo tukuhavyo sisi watoto Miriam ngotera gento gete otero kungwa nchide sana kwa Miriam omoteli kuru Miriam omwana mako sana anasema kwamba yashangaza kwamba uzazi mnavyotufundisha zivyo mlivyo nyewe wazazi jameni. Okay, iko isukuli ligalinga lawama kubwa zaidi linatolewa kwa wazazi ndiko likucha sababu numbu atete ko boli